Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kameranın dönüşünü izliyoruz. Ne biçim bir mikrofondur bu? Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Sohbeti'nin 3. programına hoş geldiniz. Ben Akın Yılmaz. Bugün sizlerle beraber çok önemli olduğunu düşündüğüm kişisel gelişim hakkında konuşacağız. Sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Kanala abone olarak bildirim butonuna basabilir. Sürekli olarak Kafa Sohbeti'nin bu yeni olacak içeriklerini sizler de sürekli olarak takip edebilirsiniz yakından. Öncelikle beni tanımayanlar için ben Akın Yılmaz. Bu kanalda sizlere e-ticaret üzerinde kendinizi geliştirmek, sürekli olarak kendi işinizin patronu olup sevdiğiniz işi yapabilmeniz için bilmeniz gereken bütün iş modellerini anlatıyoruz. Öncelikli olarak bugünün konusu kişisel gelişim. Çoğunuzun sürekli olarak bana özelden sormuş olduğu ya da normalde YouTube'da ya da diğer sosyal medya platformlarında sormuş olduğunuz sorularınızın cevaplarını bu video içerisinde sonuna kadar izlediğinde bulacaksınız. Peki hemen başlayalım arkadaşlar. Kişisel gelişim ve kişisel gelişim hakkında kendinizi nasıl daha iyi pozisyona getirebilir ve nasıl sizden daha iyi bir siz olabilirsiniz, bunları konuşacağız. Peki ilk soru olarak tam olarak ne istiyorsunuz? İstediğinize ulaştığınızı nasıl bileceksiniz? İlk soru gelmiş arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. İstediğinizi bilmek için aslında ne aradığınızı bulmanız gerekiyor. Bunu bulmak benim 2 yılımı aldı. Bilmiyorum sizin kaç yılınızı alır ama umarım kısa bir sürede ulaşırsınız. Soru aslında şu: para kazanmasınız ile çalışacağınız iş nedir? Bunun cevabını biliyorsunuz arkadaşlar. Zaten ne yapmanız gerektiğini de çok iyi biliyorsunuzdur. Ama hala diyorsanız ki benim para kazanmam lazım, benim ev bakıyorum, işte çocuk geçindiriyorum vesaire vesaire. Onu herkes yapıyor. Herkesin problemi aşağı yukarı farklı olsa da hissettiği acılar aynı oluyor arkadaşlar. O yüzden tabii ki bu değişebilir insandan insana, kişiden kişiye. Her nasılsa bakış açısı sizi istediğiniz noktadan ulaşacağınız noktaya götürecektir. O yüzden bu problemlerin nasıl çoğalacağını değil de bu problemleri nasıl çözeceğinize odaklanırsanız hayatınıza hızlı bir şekilde yol alırsınız. Fakir mentaliteye sahip insanlar sürekli olarak ben bunu yapamam, bunu edemem, bunu başaramam, bunu yapmam için bana para lazım, bunu başarmam için zamanım yok vesaire vesaire gibi problem üretirken akıllı ya da gerçekten ne istediğini bilen insanlar sürekli olarak ben bunu nasıl başarabilirim? Nasıl yapmam gerekiyor? Şu an ilk adımım ne? Bunu yapmam için milyoner mi olmak istiyorum? Kaç tane ürün atmam gerekiyor? Çoğu insan ben internette görüyorum sürekli olarak bir günde nasıl milyoner olur vesaire gösteriyor. İnsanların da hoşuna gidiyor ve milyoner olmak istiyor. Bu çok doğru bir şey. Fakat matematiği çıkartmadan milyoner olamazsınız. Milyoner olmak için arkadaşlar çok sabit bir matematik yapmanız lazım ki amacınız aracınızla birleşsin. Örnek veriyorum, 100 tane ürün satacaksınız. 10.000 sterlinden. Kaç tane sattığınız zaman milyona mı ulaşıyorsunuz? 100.000 tane ne kadar satmanız gerekiyor? Diyelim ki X ürünü Y ile çarptığınız zaman 1 milyon dolar ediyor. 1 milyon pound ediyor. 1 milyon Türk lirası ediyor. Şimdi yapmanız gereken şeyin ne olduğunu biliyorsunuz. O üründen 1 milyon, örnek veriyorum, bir tane ürününüz var elinizde. 1 Türk lirasına ya da 1 pound'a satıyorsunuz. 1 milyon tane bu üründen 1 pound'a satarsanız 1 milyon pound'unuz olur. Bu kadar basit. Bunu öğrendikten sonra zaten her şeyi yaparsınız. Ve bu yüzden arkadaşlar istediğinize ulaşmak istiyorsanız haritanızı çıkaracaksınız. Sonuca ulaştığınızda zaten ne istediğinizi bildiğiniz için sonuca ulaştığınız çok da farklı bir şey yapmıyor. Çünkü başlarken zaten sonucun yarısını yapmış oluyorsunuz. Bu bakış açısı, bu mantaliteyle de başarmamız neredeyse gerçekten çok düşük oluyor. Her nasılsa başarıya ulaştığınızı nasıl anlayacaksınız? Benim kişisel olarak görüşüm arkadaşlar, siz anlamıyorsunuz, etrafınızdakiler size söylüyor. Çünkü o kadar çok işin içerisine dalıyorsun ki ya sen bunu da yapmışsın. Ha, bunu da sen mi yaptın? Ya buna da mı her yerdesin dediği zaman anla ki zaten başarmışsın. Başkaları sizin işinizi konuşuyorsa arkadaşlar güzel bir şey, siz istediğinizi başarmışsınızdır. Çünkü insanlar başaramadıkları şeyler hakkında konuşmayı çok severler ve ne yazık ki bu süre zarfı içerisinde insanlar sürekli olarak sizin hakkınızda konuşuyorsa da demek ki siz onların başaramadığı bir şeye başarmışsınız ve ümit ediyorum da bunu sürekli olarak daim olarak sizden sonraki jenerasyonlara ya da etrafınızdakilere yansıtır. Onlar
onların da başarmasına destek olursunuz. Peki gelelim ikinci soruya. Neye sahip olmak istiyorsunuz? Gerçekten neye sahipsiniz? Bu soru biraz ucu açık soru. Açık konuşmak gerekirse ne söyleyeceğimi de bilmiyorum. Neye sahip olmak istiyorum? Olabileceğime inandığım her şeye. Bunun için bir sınırlama ya da bunun için bir araç yapmıyorum. Çünkü benim tekrar hayatta dediğim gibi amaçlarım var. Araçlarım zaten bulunuyor bir şekilde. Bugün param yok diyorsam gidiyorum, bütün bankalar bana para veriyor arkadaşlar. Onların parasını kullanarak amaçlarıma ulaşıyorum. Aracım yoktu ama tedarik etmesini biliyorum. Ya da neye sahip olmak istiyorsam sahip olmak istediğim şey hakkında sürekli olarak çalışıyorum ve çok şanslıyım gerçekten. İstediğim her şeyi elde edebiliyorum. Artık nasıl olacağını, evrenin anahtarını, evrenin sistemin nasıl çalıştığını hayat bana düşüyor kalka öğretti. O yüzden siz de bir şeye sahip olmak istiyorsanız ona gereken enerjiyi verdiğinizde hayat da size karşılığını veriyor. Peki gerçekten neye sahipsiniz? İstediğim her şeyi alabilecek kadar, istediğim her şeyi yapabilecek kadar inanca ve güce sahibim. Bence bundan başka bir şeyde ihtiyacım yok. Bu benim kendi kişisel düşüncem. Belki açık konuşmak gerekirse insanların zengin olduğunu sadece bindiği arabadan anlayabilirken ve öyle bir bakış açısıyla bugün dürüst konuşmak gerekirse çok rahat bir şekilde 50.000 pound'a bir ya da 100.000 pound'a bir şey yapabilirsiniz. Ferrari alabilirsiniz ve Ferrari ben de alabilirim. Bir günde bazen satışlar yapıyoruz, o kadar para kazanıyoruz. Bir günde kazanılabilecek ve alınabilecek bir arabayken Ferrari olmayınca fakir olmuyorsunuz. Bunu unutmayın. Ferrari'ye yatırım yaptığınız zaman Ferrari'ye bütün alan kişiler sizin müşteriniz oluyor. Bu bakış açısına sahip olduğunuzda da zaten bence her şeye sahip oluyorsunuz. Yani ne istediğinizi bildikten sonra oyunun kurallarını, zaten asıl olay bence şu. Oyunun kuralları var. Siz oyuncu musunuz? Oyunu kuran mısınız? Oyunu kuran olduğunuz sürece oyuncunun ne kadar ne oynadığının çok da bir önemi yok. Çünkü size oynuyor. Düşünsenize, bir şirketin sahibisiniz. Aşağıdaki insan çok çalışıyor, çok para kazanıyor. Otomatikman siz de kazanıyorsunuz. Anlatabildim mi? Yani aşağıdakinin ne kadar şaşalı olduğunu bir önemi yok, çünkü size kazandırıyor. O yüzden benim herhalde buna vereceğim cevap, istediğim her şeyi istediğim zaman alabiliyorum ve nasıl alınacağını da öğrendim ve bu şekilde de insanlara öğretiyorum ve çok da mutluyum bundan. Çünkü daha önce, yıllar önce bir Türkiye'de telefon alabilmek için 3 yıl neredeyse çalışmam gerekiyorsa bugün düşünmeden istediğim şeyi alabiliyorum ve aynı şekilde istediğim zaman da satabiliyorum ya da satmam gerektiğini düşünüyorsam, ama tek öğrendiğim şey bu süre zarfı içerisinde ihtiyacım olan şeyleri almazsam satma zorunluluğunda olmayacağım gerçeği ve bir şeyi 10 kere alamıyorsam o şeyi almıyorum arkadaşlar. Ne kadar param olursa da olsun, o şeyi 10 kere alabilecek gücüm yoksa maddi olarak o şeye bulaşmıyorum. Ya da olay maddiden de ziyade gerçekten o şeyin bana olan ihtiyacı ne düşünüyorum. Bu bana ne katabilir? Bir telefon alırsam bana ne kazandırabilir? Daha hızlı bir enerji, daha hızlı kullanım vesaire. Faydası varsa, faydaları eksilerinden fazlaysa alıyorum. Çünkü bana geri döneceğini biliyorum ve ticaret yapıyorsanız buna alışmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve ticaretin gerçekleri de bu. Ben bunu söyleyebilirim. Peki gelelim 3. soruya. Geliştirilmesi gereken yanlarınız nelerdir? Tekrar dediğim gibi aslında ben burada çok netim. Kesinlikle ve kesinlikle tam bir kova erkeğim. Yani bilmiyorum, burçlara da inanmıyorum ama okuduğum zaman aynen beni tarif ediyor ya da onu insanlar inansın diye öyle yazıyor astroloji. İkisini de bilmiyorum. Tek bildiğim bir şey istiyorsam onun önünde kimse karşıma çıkamaz ve o kadar kafam diktir ki kesinlikle ve kesinlikle o şeyi yaparım. Yani 100 kişi önüme çıksın, 100 kişi peşime takar o şeyi yaptırırım. Böyle bir düşünce ve kafa yapısına sahibim. O yüzden çok dik başlıyım ve istediğim şeyi yapana kadar öyle ya da böyle yaparım. O yüzden inatçıyım, çok inatçıyım. Kafaya taktıysam o şey olmak zorunda. Hiçbir şekilde onun olamama gibi ihtimali bile yok. Elbette ki bu zamana kadar neler başaramadım ama başaramadığım her şey o şeye daha da yakınlaşmama sebep oldu. Bunun nasıl olacağını öğrendim. O yüzden o şey yine sonunda oldu. Ben istediğim gibi olmadı bazen. Belki farklı versiyonlarda oldu. Her nasılsa tek öğrendiğim şey bu süre zarfı içerisinde arkadaşlar. İnanılmaz derecede inatçıyım ve bunun da geliştirilmesi gerektiğini şahsen bir kısımda düşünmüyorum. Çünkü bu kadar inatçı olmasam bu kadar şeyi başaramam. Ya da
bana sürekli olarak işte şunu yapsan daha iyi olur, bunu yapsan böyle olur ya da böyle. Tabii ki insanların düşüncelerini çokça kale alıyorum ve dinliyorum. Her nasılsa düşündüğüm tek soru şu. Artık bunu sorabiliyorum kendime. Bana bu soruyu söyleyen ya da bana bir şey öneren insan neden kendi o kadar iyi biliyorsa yapmıyor diyorum. Ve bakıyorum hiçbir şey yapamamış. Bakıyorum ki icraat, yani sadece konuşuyor. Diyorum ki bu insan kendisinin ayarı yokken bana nasıl olsun? O yüzden artık bu insanları daha bir cümlesinden anlayabilecek kadar insanlarla konuştum. Diyorum ki teşekkür ederim güzel düşünceler için. Kalbini de fikrini de kırmıyorum. Ama diyorum ki bazen bazısı diyor ki bunu böyle yapsak daha iyi olur. Çünkü bunu hemen şöyle yapalım diyor. Bakıyorum orada bu adam harbiden ne yapacağını ve nasıl yapacağını biliyor ve bunu yapmaya da yardımcı oluyor. İşte diyorum sen benimsin. Çünkü benim ya da benim şirketimde çalışan insanların bana hiçbir şekilde problem getirmesini istemiyorum. Gelen problemi çözüp getirmesini istiyorum. Ve bu çok net bir şekilde. Problem yaratsın diye onu oraya koymadım ya da ona herhangi bir şekilde o yüzden maaş vermiyoruz. Siz de vermeyeceksiniz. İlerleyen zamanda anlayacaksınız. Anlatmaya çalıştığım şey orada olması görevi zaten problem çözmek ve bana daha çok problem üretiyorsa o da benim müşterim. Çalışanım ya da takım arkadaşım değil. O yüzden benim hani söyleyebileceğim tek şey bu süre zarfı içerisinde arkadaşlar. Geliştirilmesi gereken yanlarımı geliştirdim. Şimdi kötü olan şeylerimi iyilik için kullanıyorum. Ve bunu başarabildiğiniz zaman zaten hayatınız bir raya oturup gidiyor ve her şeyi başarıyorsunuz. Peki hayatta değer verdiğiniz en önemli 5 şey nedir? Çok güzel bir soru. Açık konuşmak gerekirse o kadar çok şey var ki bunu 5'e sığdırabilir miyim bilmiyorum. Tabii ki tartışmasız sağlığım ve ailem. En sevdiğim ve en önem verdiğim şeylerden. Çünkü bunlar olmadıktan sonra diğerlerinin de çok da bir anlamı kalmıyor. İnsanların şunu anlaması gerçekten çok önemli. Bugün bir ev sahibi olabilirsiniz ama aile satın alamazsınız. Evi, arabayı ya da diğer mülk olan şeyleri parayla satın alabilirsiniz. Ama diğer şeyleri parayla satın alamazsınız arkadaşlar. Bunu çok iyi anlamanız ve bilmeniz gerekiyor. O yüzden bu çok ama çok önemli. Neyi neyle nasıl satın alabileceğinizi bildikten sonra zaten hayatınızdaki her şeyin bir önemi olduğunu anlıyorsunuz. Ve benim için önemli olan şeyleri bir sıralamaya koyamayacağım. Çünkü önemli olmasa zaten orada olmazdı. Hani derseniz ki ilk 5 nedir? Tabii ki tartışmasız, standart bir şekilde inandığım şeylere inanan ve sürekli olarak benimle bu şeyde yanımda olan insanlar benim için çok önemlidir. Hayallerime ve düşüncelerime saygı duyan ve bunu geliştirmek için sürekli yanımda olan insanlar ve diğer yaratılmış her şey çok değerlidir. Hayvanlar benim için çok değerlidir. Aile benim için çok değerlidir. Mal, mülk, başarı ve başarının arka tarafında sürekli sistemin kendi kendini geliştirebilecek sistemler üretmek benim için çok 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 önemlidir arkadaşlar. Ve bunun gibi tonlarca şey sayabilirim ama burada asıl nokta önemli olan şeyleri sizin belirlemeniz. Onların sizi belirlemesi değil. En azından benim kendi görüşüm ve bunları benim seçimlerim olduğu için bugün de vermiş olduğum karardan çok çok mutluyum. Onları da çok seviyorum. Buradan bütün aleme de gerçekten sevgi dolu güzel duygu ve düşüncelerimi iletiyorum. İyi ki varsınız. İyi ki beni bu yaşa getirdiniz. İyi ki bana hayatımda bir şeyler öğrenmem için yardımcı oldunuz. Bazı şeylerde yardımcı olmadınız. İyi ki de onlarda olmadınız. Çünkü kendi başıma öğrendiğim için bugün kimseye ihtiyaç durmadan istediğim şekilde istediğim her şeyi yapabiliyorum. Peki gelelim bu süre zarfı içerisinde yaptığınız işi seviyor musunuz? Bugün Milli Piyango'dan size büyük ikramiye çıksaydı yaptığınız işe yine devam eder miydiniz? Tabii ki tartışmasız. Çünkü yıllar önce param yokken de zaten bu işi yapıyordum. Yıllar sonra param olduktan da sonra bu işi yapıyorum. Benim kendi görüşüm olarak aslında insanlar Milli Piyango çıktığı zaman kendilerine otomatikman 5 yıl sonra yine fakir oluyorlar. Çünkü bugün bir dünyaya herkese milyon dağıtsanız bile aradan bir yıl sonra bunlar milyonunu kaybedecek. Dünyanın en zenginleri yine en zengin, en fakirleri de yine en fakir, orta kesimde orta kalacak. Bunun parayla bir ilgisi yok. Para yönetmeyle bir ilgisi var ve bugün nasıl para yöneteceğini bilmiyorsanız üzülerek cebinizde para varken de bilemeyeceksiniz. O yüzden odaklanmanız gereken şey para değil, para yönetimi. Onun sizin için nasıl çalışacağını bulmanız. Bunu bulduktan sonra, pasif gelirlerinizi arttırdıktan sonra artık para için düşünmenize gerek kalmıyor. O sizin için çalışıyor ve sizi düşünüyor. İşte bunu başarabildiğiniz sürece hayatta her şeyden kazanabilirsiniz. Benim önerim
Milli piyango çıksın çıkmasın zaten bankalar milli piyango değerinde size parayı verebiliyor. Belirli bir seviyeden sonra yavaş yavaş kredi historinizi bulut yaparsınız. O paraları size veriyor. İnandığınız şey varsa zaten o şeye yatırım yapmaya devam edin sadece. Tek tavsiyem bütün genç girişimciye de yaşlı ne olursa olsun bütün girişimci arkadaşlar tavsiyem inandığınız şeyi yapın. Çünkü gerçekten hayatta hiç beklemediğiniz güzel gelişmeler olacağına size garanti verebilirim arkadaşlar. Her zaman güzel olacak demiyorum ama inandığınız şeye gerçekten buna değer. Onu söyleyebiliyorum. Peki 10 yıl sonra bugün yaptıklarınız ya da yapmadıklarınızın hangileri önemli olacak? Ya şimdi şöyle tartışmasız çok güzel bir soru. 10 yıl sonrakinin planına göre bugün ya da yaptığım şeylerin bundan sonra yapacağım şeylere otomatikman aynı şekilde ilerleyecek. Sadece sistem çok daha farklı bir hızlı bir şekilde işleyecek. Çünkü sistemin daha da çok açıklarını bulacağımız için daha hızlı ilerleyeceğiz ve otomatikman bu bizim daha hızlı gelişmemize sebep olacak. Burada benim önerim 10 yıl sonra bugün ne yapıyorsak bunun çok daha üstünde otomatik ve hızlandırılmış bir şeyini yapıp daha farklı projelerde yer alacağız ve yaptığım bugün her ne varsa ektiğim tohumlar yarın elmalarını verirken 10 yıl sonra belki bütün dünyaya verirken bugün iyi ki yapmışım dediğim şeyleri o gün de iyi ki yapmıştım diyeceğim. Başka hiçbir şey görmüyorum. Arada var. Çünkü bugün yaptığım şeylerden de aynı şekilde sistem çalışıyor. 10 yıl sonra da daha da büyüdüğünde otomatikman daha fazla kişiye ulaşacak. Aslında olay bundan başka bir şey değil. O yüzden yaptığım her şey bugün attığım imzadan, bugün sokakta yürüdüğüm amacım için, hedefim için adıma kadar her şeyi iyi ki yapmışım. 6. soru geçtikten sonra 7. soru. Ölmeden önce yapacağınız tek bir şey olsaydı bu ne olurdu? Bu neden şimdi yapmıyorsunuz? Oha! Niye oralara girdik şimdi? Ben onu bilmiyorum. Yani açık konuşmak gerekirse bilmiyorum ki ben zaten yapıyorum. Ölmeden önce keşke gerçekten kurmuş olduğum bu şirket dünyadaki herkese hayatı boyunca yaşamak istedikleri şeyleri yapabilmesini sağlayıp paranın onlar için çalışmasını sağlayıp onların da kendi inandıkları şeyler için çalışmasını sağlamak üzerine kurmuş olduğum bu şirkette zaten bunu ben yıllar önce yaptım ve her gün büyümek için yapıyorum ve bunun için de her gün ölesiye çalışıyorum. Yani bu soru benim için geçerli değil en azından çünkü zaten yaptığım bir şey için her nasılsa diyebileceğim en önemli şeylerden bir tanesi yaptığım şeyi daha da çok insana ulaştırmak ve onların daha da çok başarması için daha da iyi yapabilmekten başka bir şey yapmazdım. Ama şimdi şöyle bir konuşmak gerekirse şey de var. Eminönü'nde bir balık ekmek de yemek isterdim yani. Çok seviyorum orayı ya. O da işin fantazisi olsun. Bari onları yapıyor zaten. Şimdi şöyle bir durum var. Zaten sistem arka tarafta çalışıyor. Ben ne yaparsam yapayım o sistem bir kere kırıldı arkadaşlar. Yani yıllar önce ben zaten bunu biliyordum. Ufacık kar topunu artık çığ haline getirdim. Ben olsam da olmasam da o kendi kendine gidiyor. Ben o ittirdiğimde biraz daha nereye gidebileceğini ölçeklendirebiliyoruz. Artık aradaki tek şey fark bu. O yüzden 10 yıl önce 100 yıl sonra bu işlemler zaten ben şuna inanıyorum. Bugün yaptığım şey 100 yıl sonra bile bir anlam ifade etmiyorsa bugün çektiğim video 100 yıl sonra bile izlenmiyorsa yaptığım şey boşa yapıyorum. O yüzden yaptığım işleri yıllık asırlık olarak görüp bunu sürekli olarak diğer insanlara faydası olsun diye yaptığım için sürekli olarak otomatikman büyüyoruz. Bunu insanlar 100 yıl sonra da izlediğinde iyi ki izlemişim diyecek ya da diğer yapmış olduğumuz işleri aynı şekilde yaptığında iyi ki bu eğitimi almışım ya da iyi ki bu şekilde geliştirmişim kendini diyecek. Çünkü yüzyıllardan beri olan bilgiler bu yüzyıllardan sonra da olacak ve bu bilgileri herkes sunacak. Bugün vermiş olduğum enerjimi, ektiğim tohumu 100 yıl sonra insan da almayacaksa bugün yaptığım işim sadece benim günlük kazancımı ya da günlük hayal ve hedeflerime ulaşmama sağlayacaktır. O yüzden her ne yapıyorsanız yapın asırlık düşünün arkadaşlar. Burada gerçekten de Tesla'nın bir güzel lafı var. Yani diyor ki bugün onların olsun inandığım bugün ve gelecek bizimdir diyor. Harbiden de demek istediğim en güzel cümlede burada bunu bu şekilde anlatabiliyorum ama ben sadece bir şeyini değiştirerek söylüyorum. Bugün de bizim, yarın da bizim. İnandığımız sürece her şey ve her şeye inanmış olan sistemde bizim arkadaşlar. Peki gelelim 8. soruya. Kendinizi değerli hissetmeniz için neye ihtiyacınız var? Hiçbir şeye ihtiyacım yok arkadaşlar. Tamam hadi doğru söyleyeyim. Bir tane kahveye, bir tane de
havuçlu keke ihtiyacım var. Bunları çok seviyorum. Her nasılsa arkadaşlar, şimdi şöyle bir gerçek var. Bunu anlamamız gerekiyor. Bir şeye ihtiyacınız yok. Zaten gereken her şey içerinizde. Kimse içerisine bakmıyor ki. Hep her şeyi dışarıdan bekliyor. Dışarıdan birisi kurtarsın bizi. Birisi bize para versin. Birisi bize yardım etsin. İçerinize baktığınızda yaratıcı gerçekten her şeyi fazlasıyla doldurmuş. Buraya baktığınızda her şeyinizin olduğunu göreceksiniz. Her şeyiniz olduğunda da o şeyleri nasıl kullanacağınızı öğreneceksiniz ve her şeye zaten sahip olacaksınız. Bakış açısı. Başka bir şey diyemem. O yüzden değerli hissetmek için bir şey yapmam gerekmiyor. Zaten kendimin değerli olduğuna inanıyorum. Peki gelelim 9. soruya. Kendinize sorulmasını en çok istediğiniz sorun nedir? Peki güzel bir soru. Bir şeyi hakkında bilgisi olmayan bir insanların nasıl başaracakları hakkında soru sorması benim hoşuma gidiyor. Çünkü başarmalarını istiyorum ve başarmaları için çok büyük saçma hatalar yapıyorlar. Yıllar önce ben de yaptım. Bu hataları da her şeyi bildiklerini düşündükleri için yapıyorlar. Tavsiyem hani insanlara yardımcı olmak için olduğu için nasıl daha çok başarılır, nasıl daha iyi bir şey yapılır, nasıl daha proje geliştirilir. Evet, bu sorular hoşuma çokça gidiyor. Bir de sorudan daha çok böyle sürekli olarak insanların başarılı olan fotoğraflarını görmek beni çok mutlu ediyor. Peki gelelim 10. soruya. Sizin gelişmenizi engelleyen en büyük şey nedir? Tartışılmaz, her şeyi ben biliyorum. Einstein'ın dediği gibi cehalet ne kadar güzel, her şeyi biliyorsun. Hani böyle bir şey dedi mi de onu da bilmiyorum ama çokça karikatürde gördüm. Arkadaşlar, bir şeyi ben bile her gün öğrenirken insanların daha böyle bir 3 aylık 4 aylık öğrendikleri eğitimden eğitim çıkartıp da her şeyi öğretmeleri bana çok trajikomik geliyor. Çünkü o kadarcık bilgiyle daha kendi ticaretini yapmadan neyi öğretiyor çok merak ediyorum. Bir şeyin komik yanı, bu öğrettiği yanlış bilgiler sayesinde o kadar insana da aynı şeyi sokuyor ve işte bu benim için gerçekten çok tehlikeli bir şey. Her nasılsa buradaki önemli olan şey, bir şeyi biliyorum dediğiniz zaman o şeyi o kadar bilmiş olup kapağı kapatıyorsunuz ve dışarı çıkıyorsunuz. Yani bir şeyi hiçbir zaman öğrenemeyeceksiniz arkadaşlar, ta ki nasıl bildiğinizi düşünene kadar. Yani bir şeyi biliyorum demek yerine nasıl daha iyi yapabilirim deyip içinizdeki o çocuksu yeteneklerinizi sürekli olarak böyle meraklı bir şekilde geliştirirseniz durdurulmaz olursunuz arkadaşlar. Peki kendinizde olmayan ama görmek istediğiniz kişisel özellikler nelerdir? Bu gerçekten yine ucu açık bir soru. Bu soruları kim yazıyor arkadaşlar? Gerçekten bunu sizler mi yazıyorsunuz? Bizim takım mı yazıyor? Kendimde olmayan ama görmek istediğim kişisel özellik. Baktığım zaman şöyle bir gerçek var. Bende vardı. Bunu istemediğim için kişisel özelliğimi çıkardım. Çok duygusaldım insanlara karşı ama insanların sürekli ben yardım edip de onların beni kullanmaya başladıklarını gördüğüm zaman duygusallığımı belirli yerlerde bilerek tırttım, düzelttim. Yani artık eskiden işte bir şey yapmasam bile ben ondan şunu alayım, bundan alayım kafasında olan insanları gözüme düşünmeden, hiçbir duyguyu koymadan direkt yapılması gerekeni yapabiliyorum. Bu duygu benden çok şey aldı götürdü. Eskiden insanlara karşı o da yapsın, o da etsin, o da başarsın ama onun parası yok şeyinden daha çok böyle bildiğiniz böyle istediği zaman tıt diye böyle düşünmeden, yani tabii ki düşünüyor, 100 kere düşünüyorum bir şeyi yaparken, o kararları verirken, ama o şeyi sömüren insanları ya da sömürmeye çalışan bu tip düşünce yapısına sahip insanları hayatımdan çıkartıyorum arkadaşlar. Ve bu soruyla da çok güzel bir yayın oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanala abone olarak aşağıda yorumlarınızı bizlere yazabilirsiniz. Önümüzdeki bölümün konusu ne olsun? Lütfen videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşıp beğenmeyi de unutmayın. Kafa Sohbetler'in 3. bölümünün sonuna geldik. Vakit ayırdığınız ve değerli vaktinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki yayına kadar şimdilik görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. İngiltere'den, Londra'dan sevgilerle. Muchas gracias. Arrivederci. Signor. Ciao. Come stai?